Naidi, miya o to phaikha, iro joining khlai rw phaikha, dui tin poribar no. Ang tongo Korbogo no. Ang Korbogo tongo. Khwnai tongo. Koyekta kok kaham no saka, koyekta nangya bo sai rwkha. Are norok, norok bo sano Tripuraland, chwng bo sano Greater Tripuraland. Difference just kisa se. O kisa o chini Korbukni borok sobche ang observe khaimani joto jagani simi khlainai, chini Korbukni borok hai kaham borok se kwrwi kho, maya kho chwng. Norok bo sai mano, chini Korbukni borok khe norom, bwkha sohoj, sorol. Thangnai o Bidhan Sabha o chini Shukla sir sao, chwng Tripuraland nangya, chwng CPM no mechennani bagwi se chwng Tripuraland ma sano hinwi sai tongo. Hinkhe tabuk khe tangwi Tripuraland, Tripuraland joto jagao sai tongba. Hinkhe chini public rokno murkho banukmani se kwlaio, ano murkho banukmani kwlaio, ani ma pha, takhuk bukhuk, jati gusti, somaj no se murkho banukmani kwlai bwle, uansuk nai jang tamo saka o jagao. Norok je jagao Bubagra aswk kharwi tongwi se Agartala tongya, Delhi, Delhi. Haikhe Shillong, Delhi, haikhe Tripura, haikhe kharwi tongo, kisa khe kharwi ma tongo. Norok chini oroni BJP takhuk hindi, IPFT takhuk hindi, bwswk ma thang khana, rwngjak khana. Kebo rwngjak ya na bwle. Belai dukhoni khobor omtwi rok. Tipra Motha tabuk bwskango manai chwng saiman tong. Mungsa swk le man bunai se. Bubagra jokhon Tiprasani bagwi aswk sacrifice khai tongo. O jagao le norok bo disturb ta khlai di. Vote bank no aswk hamjagwi nai. Vote bank no hamjak khe aswk din tam khai tong khla. Sorkar 5 bosor thangkha, thanayo NC sir bo tongo kwthang aphuru. Norok tamo khlai mankha? Kunu khlai maya. O jaga norok kisa phano chance rwdi. Chini sorkar phaiman se matro tabuk bwswk 1 bosor se kaya khu Bidhan Sabha phaimani. Norok kisa le leader twtwi norok bo kisa uansuk nai sidi. Roman script ni twi norok tamo salaikha? Kuno saya. Thaisa BJP ni chini Tiprasa MLA montri thaisa swk de saka? Kaisa saya. Ha? Prashant Kanti Tripura, SDPO, bini bwsa chwla, bwsajwk drain o khiklai bujakha. Chini MLA montri thaisa swk de saka a jaga? Thanai Mongtang ni issue thaisa swk de saka? Ke norok borok Tipraland, Tipraland hinwi sanai tongkha. Ba, o chini Reboti Babu hwnkhe bahai khe sai tongkha. Sabka saath, sabka saath, sabka bikas hinwi bahai khe sai tongkha la. Yang le Tiprasa le. Sanan se lachi tongkha. Kisa norok Tiprasa bai hamya sajakna ta nai sidi. Ukulok hwnkhe sajago norokno. Kintu chwng le norokno idol hinwi uansukmani se. Ang Reboti Babuno kubuino tabukno sanai. Tipra Motha to 3 bosor se kaku. Hai phano nwng jokhon omo wng phuru hwnkhe ang nono belai ani idol hai khe manwi tongma se. Ang nono omtwi hai wngnai hinwi sos tongya.